equipo llegó donde nosotros, está Dell Latitude. Déjame ver el modelo. Del Latitude 3410. Llegó donde nosotros con una falla electrónica de encendido. Llegó totalmente apagada. Hoy ya vemos que está reparada, pero tuvo problemas secundarios. Tenía falla de teclado, le sustituimos el teclado. Falla con la batería que estaba deficiente, se sustituyó la batería. Falla con la memoria que estaba en cortocircuito y falla con un puerto USB. También se lo sustituimos. Aquí en Dr. Latos realmente revivimos esta laptop. Tuvo 4 piezas a sustituir y un servicio de reparación electrónica y mantenimiento. Aquí en Dr. Latos estamos capacitados para revivir tu equipo. Visítanos.